Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero tikupasirani nkhani zowerengedwa mchichewa pa Times Television. Takhalani pompo kuti timve kuti kwabwera zotani chifukwa nkhani ndende zosayamba. Boma lati lalembera maiko asanu kuti aonetse chidwi chogulitsa mafuta a galimoto ku dziko la Malawi. Nduna yona zamphamvu a Ibrahim Matola yankhula izi ku chipata cha Songwe ku Karonga pomwe imaonerera kubwera kwa galimoto zoposa 90 zonyamula mafuta a galimoto pansi pa ndondomeko yatsopano ya boma ya G2G. Feston Malekezo wadza ndi ripoti ili. Maiko amene dziko la Malawi lafikira ndi monga United Arab Emirates kumene kuli makampani aboma monga Abu Dhabi National Oil Company komanso National Oil Company of UAE. Dziko la Malawi lafikiranso kampani ya Saudi Arabia Oil Company ya Saudi Arabia, dziko la Oman, Qatar komanso Kuwait. Amatola anati kagulidwe ka ngawangozi kamene kakufuna kuthandizira njira imene dziko la Malawi likugwiritsa ntchito kale komanso makampani omwe alipo monga Petroleum Importers Limited ndi ena. Dziko la Malawi linafikira kampani ya Abu Dhabi National Oil Company imene inauza kampani ya Gulf Energies kumene dziko la Malawi likugula mafuta ake. Tikutenga maiko kuti atipase mitengo yawo ndiye tione kuti mtengo wawa ndi wawa Abu Dhabi ndi Enoki ndi Aramco ndi Omani palibu ino libati ndiye tizakhala kuti tikulowa nawo mugwirizano woti tipange business itu ndikugwirizana kapena kusagwirizana. Mukagwirizana ikhalapo business, so mugwirizana business palibe. Komabe Amatola anati sanganene mwasaranetsarani ngati mafuta awa abwere mdziko la Malawi m'masiku 30 polingirira mavuto osiyanasiyana monga misewu. Pakadali pano wachiwiri wamkulu woyang'anira chipata cha Songwe ku nthambi ya Malawi Revenue Authority a Gibson Mzoma anati ayika ndondomeko zatsopano zoonetsa kuti oyendesa galimotozi sakumachedwa akafika pa chipata apa. Tinapita ku Tanzania kukamba nawo anzatha ku Tanzania aja kuti atithandize kuti matanki amene amanyamula mafuta apita ku Tanzania asamachedwe. Ndinawuzidwanso kuti nawso amauzira kuti umene kubwera matanki akuti ndizo sports amapangiratu asanafike matanki apita ku Tanzania ako. Posachedwa apa Amalawi anali ndi chiyembekezo kuti vuto lakusowa kwa mafuta litheratu pamene sitima ya pamtunda inafika ku Msanje, komatu mavutowa sanathe. Tili pa nkhani za mafutazi, bungwe la Consumers Association of Malawi Koma lati kuonetsetsa kuti mafuta a galimoto akupezeka mosavuta komanso agulitsidwa pa mtengo okwerapo kungathandize kuti mchitidwe ogulitsa mafuta m'malo osavomerezeka uthe. Izi zikudza pamene mchitidwe ogulitsa mafuta m'malo osavomerezeka wakula mdziko muno zimene zachititsa kuti apolisi ayambe kumanga anthu opezeka ndi mafutawa. Pemphero Malimba wadza ndi ripoti ili. Pamatero a sabata ino apolisi kudzera mu ntchito yapadera amanga anthu ena komanso kulanda zigubu za mafuta galimoto zimene anazipeza malo osayenera ogulitsa mafutawa. Mwachitsanzo ku Lilongwe apolisi amanga anthu ena komanso kulanda mafuta ochuluka malita 60 ndipo kumponera kudowa apolisi alanda malita 25 a mafutawa. Poyankhulapo mkulu wa bungwe la Koma a John Kapito ati ngakhale kumangidwa kwa anthu wanu ndikofunikira kwambiri, ndikofunika kuti boma liyike ndondomeko zokhazikika zofuna kuthana ndi mchitidwe ogulitsa mafuta a galimoto m'malo osayenera, chomwe ndi monga kuonetsetsa kuti mafutawa akupezeka mosavuta m'madera osiyanasiyana mdziko muno. Mitengo imene ikugulitsidwa ku black market imene anthu akugula si mitengo imene ikanakhala yofanana ndiyo chokera pa filling station akanakweza mwina ndi 30 kwacha for 15 kwacha kuonyezera kumwambapo zikanakhala zovuta koma kuti bwezi mafuta akupezeka bwinobwino. Koma ichi ndi chiopsezo chachikulu pemphaso kubomako kuti aonetsetse unena kuti amanga anthu esi koma mafuta anthu akangwamba kupezeka akupezeka mafuta iwowo ndikuti akangwamba kupezeka mafuta zonse zimene zikuziona pasika black market ikhala kuti yachita pomwepo. Mneneri wa polisi mdziko muno apita kaya ati apolisi apitira kugwira ntchito yawo imene ndiyofuna kuonetsetsa kuti ndondomeko zoyenera zikutsatidwa pa ntchito yogulitsa mafuta
agalimoto. Tili ndi apolisi athu dziko lonse la Malawi, m'matawuni, m'mizinda ndi m'maboma momwe, amene akuchita mapatrols kulanda mafuta amene apezeka ndi anthu pansika, komanso kumanga anthu amene akupezeka ndi mafuta awo, pakuti kutero ndi kuphwanya malamulo. Chimene tikuwapempha Amalawi ngati apolisi nchonena kuti tiyeni tilemekeze malamulo, tiyeni titsatire ndondomeko zonse zimene zilipo zokhudzana ndi kugula komanso kugulitsa mafuta m'dziko muno, makamaka pa nyengo ino imene tikuti mafuta akuvuta m'dziko muno. Pakadali pano boma lachita chikhulupiriro chonse pa mafuta ochuluka malita 51 million amene lagula kuchoka ku United Arab Emirates kudzera mu pangano la boma ndi boma lomwe layendetsa ndi boma la Kenya pofuna kuonetsetsa kuti mdziko muno mukupezeka mafuta galimoto mosavuta. Chipani cha Malawi Congress MCP chati chili ndi chikhulupiriro kuti Malawi akudziwa kuti chipanichi chawatumikira modzipereka omwe chikuyembekezeka kukwanitsa zaka zisanu chikulamulira mwezi wa June chaka chino. Izi ndi malinga ndi momwe wanena mtsogoleri okopa anthu mchipanichi a Moses Konkuyu. Iwo amayankhula ndi Times pomwe imaunika malonjezano a chipanichi. Zambiri mulipotiri la Mercy Matonga. Akonkuyu anati Amalawi adakali ndi chikhulupiriro mu chipani cha MCP kamba kuti Amalawi akumvetsetsa za mmene chipanichi chayesetsera kuthana ndi mavuto omwe dziko lino lakhala likumana nawo. Iwo anati chipani cha MCP chakwaniritsa kumanga misewu yapamwamba, kukweza maphunziro, ntchito za ulimi komanso kutukula mabungwe monga Anti-Corruption Bureau lomwe limalimbana ndi katangale mwa zina. Koma poyankhulapo mkulu wa Center for Social Accountability and Transparency CSAT Awire Kambwandira anati nzokhumudwitsa kuti dziko lino lilibe mndandanda wa malamulo omwe umapereka mphamvu kwa anthu kutengera atsogoleri ku mabwalo ngati alephera kukwaniritsa malonjezano. Iwo anati nzachidziwikire kuti chipani cha Malawi Congress chalephera kukwaniritsa mfundo zake zochuluka zomwe zindalonjeza pa nthawi yokopa anthu. Iwo anatinso nzokayikitsa kuti chipanichi chingakwaniritse malonjezano ake pa miyezi yomwe yatsalayi. Ndipo mawu ake mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR Michael Kayatsa anati chipani cha MCP chili ndi zolephera komanso chakwaniritsa ena mwa malonjezano ake. Iwo anati boma lakwaniritsa kumanga misewu yapamwamba, koma anati boma lakanika kukweza miyoyo ya anthu kamba ka mavuto azachuma omwe ali mdziko muno. Achakwera analumbiritsidwa kukhala mtsogoleri wa dziko lino pa 28 June 2020 atapambana pa chisankho cha chibwereza chomwe chidachitika kutsatira chigamulo cha bwalo. Mkulu wa zamaphunziro m'boma la Chiradzulu Gertrude Maliko walimbikitsa maphunziro apadera othandiza ana amene sakuchita bwino, makamaka kwa atsikana amene sakuchita bwino pa maphunziro a sayansi. Amaliko anena izi pamene bungwe la LEADHER linapereka mphatso kwa ana okwana 45 asukulu za primary amene achita bwino pa maphunziro mdera la Lichenza m'bomalo. Selina Tambula wanzansambiri. Bungwe la LEADHER likulimbikitsa atsikana ku sukulu za primary pa maphunziro a sayansi. Pakadali pano bungweli likugwira ndi sukulu zisanu za Kholomana, Mombo, Thuchira, Lichenza ndi Namitembe mudera la Lichenza. Mkulu wa bungweli Aaaah Munganya wati akugwiranso ntchito ndi aphunzitsi kuti azisula ana moyenera, makamaka atsikana pa maphunziro a za sayansi. Iwo akufotokoza asikusammenewa tikumapanga nawo ubale kuti azithandiza ana amene wawa moyenerera. Timayitana pamodzi kuwayitanisa kuti akambirane maeriyazi amene amavuta ndi maeriyazi omwe angathiwe kutukulana kuti azikathandiza bwino anawo. Mkulu woona za maphunziro m'boma la Chiradzulu Gertrude Maliko ayamikira bungwe la LEADHER polimbikitsa maphunziro.
makamaka azikuoneka kuti ana kumatha pawo khaso kuphunzitsana zimene ena mwa iwo sanatani sanathe kuzidziwa bwinobwino. Ndiye ndikuona kuti ndi program yabwino yofunika kuti ipitirire masikulu amene akupanga practice pano komanso ipitenso ku masikulu ena mzoni muno kera kuti tifuna tione ndithu ikutambasuka kupitanso ku mazoni ena Ulunde district. Ndipo mmodzi wa atsikana amene walandira mphatso Eda Amos walimbikitsa atsikana pa maphunziro. Zimene zilipindira pasogolo kuti mwina zimwe tikufuna ife tizichikwanirisa. Ophunzirawa pamodzi ndi aphunzitsi awo anaonetseranso zina zimene akuchita polimbikitsa maphunzirowa. Bungwe la ntchito za chifundo la Njalo Lions Club lapereka ndi kuyika malo otayira zinyalala okwana 14 m'misika ya madera akuchigwa cha mtsinje wa Shire. Polankhula atapereka thandizoli mtsogoleri wa Njalo Lions Club Hudson Kabanga wati thandizoli alipereka pofuna kulimbikitsa ukhondo m'misika. Zambiri mlipotiri la Thomas Chilaya limene akuwerenga ndi Sam Banda Jr. Malo otayira zinyalalawa ayikidwa m'misika ya Dieratu, Domasi, Mchalo, Miseufolo, komanso Ngabu ngati njira imodzi yolimbikitsa ukhondo m'misika. Akabanga ati ntchitoyi ithandizira kuchepetsa mchitidwe wotaya zinyalala chisawawa pakati pa anthu ogwiritsa ntchito misikayi. Tikukhulupirira kuti mabini atatu agwiritsidwa ntchito bwino zimene zotithandizira kuteteza matenda komanso anthu akakhala kuti malo awo akuoneka bwino zimateteza ngozi. So tikukhulupirira kuti ngozi zikhoza kuchepa akagwiritsa ntchito mabini mabwinobwino komanso anthu akhala kuti atetezedwa ku matenda. Mmodzi mwa akuluakulu ku Lions Club International District 412B Moses Njinga ayamikira gululi chifukwa chotenga udindo olimbikitsa kusamalira chilengedwe. Ife ndiokondwa kwambiri kunena kuti Njalo yaonetsa ntchito zabwino. Ife timayang'anira za chilengedwe ndiye timatchula kuti kudzala mitengo kukhala ndi environment ya clean. So lero Njalo aonetsa chitsanzo chabwino pamene ayika mabini kunena kuti environment ikhale clean, the waste trash zonse zilowa mabini abwino komanso tizipanga manage molondola. Wapampando wa msika wa Ngabu Austin Vumbe adayamikira thandizoli. Ndiyamikire chinthu cha mtengo wapatali chifukwa mukudziwa kuti wilibala ikadzadza pamene akunyamulira kukaponya mwasangasanga imakhala kuti ntchito yayikulu kwambiri. Pamene apa ntchito zaphweka anthu odutsa otereya kamadi azina ndi zina kumakaponya mmenemo zikhala zophwekerapo chifukwa tikhala ndi zonyalala zichazouluka pena paliponse yani tikati tindizinyalala za malo amodzi ndoti mamakirisipo athu azingotenga malo amene ukaponya kuchire. Malo otayiramo zinyalalawa ayikidwa m'misika ina ya chigwa cha Shire zomwe zithandizire kulimbikitsa ukhondo pakati pa anthu. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wa Times. Tipitirize nkhanizi zikangotha izi. Popitiriza nkhani zathu, nthambi yoona za nyengo yati ikufuna makina amakono otchedwa weather radar kuti idzitha kugwira ntchito zake moyenera. Akuluakulu ati makinawa amathandiza kuti adzitha kulosera za nyengo zoyenera. Wezigausi wadza ndi ripoti ili. Malingana ndi mkulu wa za nyengo mdziko muno Alusi Mtiratira, dziko la Malawi limadalira kwambiri ma station amene anayikidwa m'maboma kuti apeze za nyengo, ndipo iwo ananena kuti ma station iwa pena sagwira ntchito yake moyenerera ndi chifukwa chake pali pofunikira kupeza makina amakono otchedwa weather radar. Chinanso chimene tinawunikiranso anzathu a nyumba ya malamulo ndichonena kuti ife kuti tipange issue forecast timadalira zimene ma station athu amene akutolera information mdziko muno. Ndi challenge imene tinayo pakali pano ma station athu ambiri ena sakugwira ntchito, ena timadalira ma volunteers ambiri sakutipatsa information. Ngati sikulandira information ija kutoka kwa iwo aja ndikuti zimene tikutenga kuika model mwathu zosakwanira, ndizikakhala zosakwanira ndikuti so forecast yathu ikozokhala ndi ma challenges pena ndi pena. Komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona za chilengedwe ndi kusintha kwa nyengo nayo inagwirizana nalo ganizo la nthambi yoona za nyengo pokhala ndi makina atsopano owunika za nyengo mdziko muno. Wapampando wa komiti Awerani Chilenga anati kuchita chotero kuthandizire kuti dziko la Malawi lizidziwa za nyengo mu nthawi yake komanso moyenerera.
kampani ya mpiko yapereka ndalama zokwana 5 million kwacha ku Yana Foundation amene ndi malo amene akuthandiza ophunzira aulumali opitirira 200 mboma la Mzimba. Ndalamayi 2 million kwacha yagwiritsidwa ntchito kugula zikwama komanso makope, ndipo 3 million kwacha ayipereka ku bungweli. Zambiri mulipoti ili la Patience Lunda. Mawu awo agomeza Mkandavire omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu kampani ya mpiko anati akufuna kuthandizapo pa mavuto amene malowa amakumana nawo. Mkandavire anaonjezera kuti Yana Foundation imathandiza ana aulumali ngakhale kuti salipira kalikonse, ndipo nchifukwa chake anthu akuyenera kuwathandiza. Dziko lingabwere makamaka Boma pobweretsa masukulu amene ali focused on special needs children only, komanso ma private organizations atakubweranso kuthandiza through corporate social responsibilities, koma zinthu zingatheke patakhaso pala anthu ambiri angati Yana Foundation amene ali ma structures in place. Kumbali yake mwini wake wa Yana Foundation Atusaiwe Mkhondya anati amadalira kupatsidwa ndalama pa masamba mchezo kuti asamalire anawa. Mkhondya anaonjezera kuti anamanga sukulu zomwe zikupereka maphunziro aulere kwa ana amene amawasamalira. Iye kenako anathokoza kampani ya mpiko pa thandizoli ponena kuti lithandiza ophunzira pa sukuluyi popeza agula sola yomwe ophunzira azigwiritsa ntchito akafuna kuwerenga nthawi ya usiku. Thandizo lero limene laperekedwa tikuthokoza kwambiri chifukwa choti thandiza ana directly kunkhani ngati ya mabuku komanso ma school bag. Thandizo limene linalaperekaso ya ndramayo itithandizira kuyika sola mu secondary school yathu imene ana amafunika aziwerenga usiku chifukwa choti ana kunoko amakhala ngati boarding school. Ena mophunzira ku Yana Foundation ali ndi ulumali osiyanasiyana monga osamva komanso osaona. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisadamalize na insomitu yake. Boma lalembera maiko asanu kuti aonetse chidwi chogulitsa mafuta agalimoto ku dziko lino. Chipani cha MCP chati chatumikira Malawi modzipereka pomwe chikuyembekezeka kukwanitsa zaka zisanu chikulamulira mwezi wa June, ndipo nthambi yoona za nyengo yati kufuna makina amakono kuti idzitha kugwira ntchito zake moyenera. Munali ndi ine Dave Kadama kufunirani madzulo opambana.